Sarah? Assalamualaikum. Salam. Kok udah pulang, Dul? Yo, udah nggak ada lagi kerjaan di kantor. Kapan lu dipindahin ke Kalimantan? Untuk sementara nggak jadinya dipindahin. Nggak jadi. Emangnya kenapa, Dul? Ya nggak tahu. Sarah udah tahu lu kagak jadi dipindahin? Belum. Emangnya lu tadi kagak jadi ke sono? Belumnya, Sarah pergi sama mamanya ke rumah sakit. Kayaknya adiknya sakit lagi. Hah? Jadi kapan dong lu ngomong sama dia? Ngomong soal apa, Nyak? Ngomong soal lu mau ngelamar dia. Alah, nanti aja deh, Nyak deh. Itu kenapa lagi sih teriak-teriak begitu? Si Mandra lagi dikerokin sama Mas Karyo, masuk angin. Lah, kayak bocah aja. Maaf, Mas Dul. Kenapa masuk angin? Iya. Aduh, gimana kagak mau masuk angin? Udah perut lapar diajak keliling. Ya kenapa nggak sarapan dulu sih? Ah, bagaimana mau sarapan? Daunnya ngasih dihabisin sama si Buluk. Seneng aja nyalain orang. Ini udah tak bayar semuanya. Utangku udah tak bayar kerokan. Buset. Jangan marah-marah. Aduh, aduh. Lu. Diem, tinggal dikit nih. Aduh, rusak dah. Hancur belakang gua. Lah, ini makanan lu siap nih. Katanya lapar lu. Cepet deh. Ayo makan sono, makan sono deh. Bang, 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 bang. Gua lapar. Ayo makan sana. Emang nggak makan sekalian? Saya udah Buset, makan. pegel kaki gue ini. Ntar dulu toh tinggal dikit ini loh. Udah nggak pakai, nggak Ya pakai. udah cepet deh. Melocot. Bangun. Kayak makan. Depannya aja enggak? Enggak. Enggak pakai, enggak manjur, enggak manjur. Bener, Dul. Lu kagak mau makan lagi. Makanya dulu masih kenyang. Ya. Sana nggonya. Tadi dia lagi. Pelan-pelan toh. Kenapa Pontianak? Ya, lihat dia berubah, Nyak. Ah, berubah gimana sih, tuh? Itu waktu Bang Mandra ngomong soal dulu mau ngelamar Sarah. Dia kan berubah, Nyak. Maksudmu tuh apa? Maknya itu nggak jelas. Iya tadi waktu Bang Mandra ngomong, Bang Dul mau ngelamar Sarah. Ah, ilah urusan apa sih lo? Yang begitu lo gede-gedein ah. Atuh lihat sendiri tadi waktu Bang Mandra ngomong sama Cong Rohim, kalau Bang Dul mau ngelamar Sarah, mukanya Jena berubah. Apa aja? Siapa yang tahu ngurusin orang lagi ah. Lagi makan ada aja dia. Kalau nggak gitu kenapa dia harus kaget? Kaget gimana sih, Tun? Kan si Janab udah kagak ada hubungan apa-apa sama abang lu. Iya. Nggak taunya mukanya berubah tadi. Maksudnya begini, kok Ipah ibunya Zainab, Zainab itu sudah punya calon suami. Jadi buat apa Mbak Zainab kaget? Ya buktinya tadi apa? Waktu Bang Mandra ngomong, Zainab langsung mukanya itu berubah. Mosok. Iya nggak ngeliat sih tadi. Udah. Makan aja dulu. Urusan si Sarah mau kawin sama si Dul, si Dul mau kawin sama Sarah. Jangan dipikirin. Kalau andai kata melang, khawatir sama si Jenab, biar kawin sama gua dia. Gua mana dia mau sama abang. Ya, siapa tahu. Cetak nguntal oplet. Mandi, Mas. Ya, saya mau asar dulu. Nongkrong, yo. Badan lu udah enakan, Nap? Masih meriang sedikitnya. Masih meriang mah jangan dimandiin. Nggak mandi, cuma wudhu doang. Lu udah nelfon si Hendri? Ngapain ya? Nah, pakai nanya lu. Kita ntar malam bukan kondangan ke rumahnya si Misbah. Anaknya Bang Sanip. Emang lu gak ngajak dia? Ngapain sih Nya ngajak Henry? Orang Henry juga nggak kenal sama mereka. Lu bagaimana sih, Nap? Lu harus sering-sering jalan sama si Hendri. Biar orang-orang tahu lu juga punya calon laki. Nomanya si Dul, no. Udah berkoar. Gua si Dul mau kawin sama si Sarah. Emang lu kagak malu apa? Lu tunjukin dong sama orang-orang. Lu juga punya calon laki yang lebih cakep, yang lebih ganteng, yang punya wibawa. Terus lu telepon. Ntar deh, Nya, habis sholat ya. Mau malu sekolah tinggi-tinggi. Bahasa Inggris bisa, bahasa Prancis bisa. Masih bodoh aja lu, nggak ngerti dibilang sama orang tua. Assalamualaikum. Salam. Lah, mobil mana, Bang? Mogok, Pak. Gue masukin bengkel. Nggak tahu tuh apanya lagi yang rusak. Lah, ntar kita kondang ke rumah Bang Misbah, naik apaan? Gue udah sampein sama si Ahong. Ntar si Ahong nyamper kita. Dia juga diundang tuh sama si Misbah. Pak, gimana si Jenab udah mendingan? Dia masih meriang, Bang. Gimana sih tuh anak? Tiba-tiba kok jadi sakit. Tahu. Kalau air rasa sih dia kaget, Bang. Waktu dia ngedenger si Dul mau ngelamar si Sarah. Ah, lu kalau ngomong seenaknya aja lu. Nah, buktinya kalau Ella pulang dari sini, langsung dia sakit. Ya kali aja dia pas badannya sakit, Pe. Orang meriang sih, Bang. Kagak bisa mendadak begitu. Ayah perempuan. Ayah tahu gimana perasaan si Jenab sama si Dul. Udah lu, nggak usah ngomong lagi si Dul. Ah, tadi dia jadi nggak pergi interview? Kagak. Ntar malam dia bisa ikut kita nggak, Pak? Tahu. Saya suruh nelfon si Hendri, dia kagak mau. Lagian ngapain sih lu lagi nyuruh dia nelfon si Hendri? Kalau si Hendri ngikut kan, kita bisa bonceng, Bang, naik mobil bagus. Alah, segala kondangan sama temen sendiri aja lu mikirin mobil bagus. Yang penting, Pe, kita datang. Bukan begitu, Bang. Ayah mau unjukin nih sama orang-orang. Biar dia tahu si Jenab udah punya calon. Emang abang agak malu? Si Dul udah mau kawin sama si Sarah. Si Jenab kagak laku. Udah jadi perawan tua. Malu kita, Bang. Pak. Lu ngomong apaan sih? Orang itu udah ada jodohnya sendiri-sendiri, Pak. Siapa yang ngomong si Hendri itu calonnya si Jenab? Dia kan baru berteman, Pak. Segala urusan anak muda lo ikutin. Lu udah masak belum? Perut gue lapar nih. Udah, tapi ikannya belum digoreng. Ada aja alasan lu masak ikan tapi belum digoreng. Emang ngurusin rumah enak. Capek, Bang, saya juga. Kalau nggak nyabar, goreng sendiri. Emangnya gue itu kok... Tadi jadi mampir ke rumah Teh Nur. Jadi, Bang, emang kenapa? Emangnya Nya udah ngomong kalau abang mau ngelamar Sarah? Ya bukannya Bang yang ngomong, tapi Bang Mandra. Nya cuma nerusin. Kalau nanti Bang Dul jadi ngelamar Sarah, Nya minta tolong sama Cak Rohim jadi walinya. Terus Jenab denger? Ya denger, Bang. Orang Jenab di depan Nya. Ya udah, lu nggak sholat? Ya bentar lagi, Bang. Aduh, enak dah. Kalau semua pada kawin. Dulu kalau kawin dibawa sama Sarah, tinggal di rumah Sarah. Nah, ini tempat tidur gua di sini nih, ini nguasain. Si Atun ntar dibawa Karyo, pindah. Haha, tenang deh gua, aman dah. Ah. Aduh, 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 aduh. Apa lagi lu? Kekenyangan. Ah, lu udah mandi sono, udah sore. Ah, lu ada-ada aja orang lagi sakit suruh mandi lagi. Ya lu masak air panas kan bisa. Ah, lah orang lagi sakit suruh masak sendiri. Makan sendiri kagak ada yang ngurusin. Awas, awas, awas. Nggak kesian apa pada tega banget. Ah. Aduh. Dul. Lu udah ngomong sama si Jenab? Ngomong apa? Ya, ngomong masalah lu kawin sama si Sarah. Belum. Belum. Wah, tega lu. Tega lu. Nggak boleh begitu tuh. Kesian sama si Jenab. Lu tahu nggak? Begitu dia denger katanya lu mau kawin, nah, dia udah kayak ayam kolor dan karet. Melongo aja. Gua nggak tega nih lihat dia. Udah, gua mau sholat ya. Ya, lu sih kebangetan banget ah. Nah, telepon si Hidung. Hidung nih. Bunyinya hidung, hidung. Nggak, gua. Misi, misi, misi. Mandi lo sholat sono ah. Pasti si Hidung nih. Hidung, hidung. Halo Hidung. Bukan Bang, ini Sarah. Selamat sore. Dulnya ada nggak? Sarah. Iya ada sih, cuma lagi sholat. Mau disampein apa mau nungguin aja? Titip pesan aja deh. Tolong bilangin kalau Sarah udah sampai rumah. Terus nanti kalau bisa suruh telepon Sarah ya ke rumah. Atau nanti ditunggu deh datang ke sini. Oh iya. Ntar saya sampein ya. Makasih ya. Iya. Kirain hidung lagi. Dra, lu nggak sholat, Dra? Kan saya lagi sakit kok. Ah, alasan aja lu. Sakit. Lagi dandan kali. Undangannya kan jam 8. Nah sekarang lu lihat tuh, baru 6:30. Tapi kan kita kondangannya jauh, jalanannya macet. Kalau si Ahung datang, kita belum rapi. Kesian dia nungguin. Apa-apa. Mendingan lu ambilin dulu gua air putih deh, gua haus. Minum di rumah. Ntar aja di tempat kondangan. Makan prasmanan di sono. Gua hausnya sekarang. Yalah, kebangetan banget. Orang udah rapi masih suruh ngambil air juga. Cerewet lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, maaf ini ya, gue jadi ngerepotin lu nih. Duduk, Pak. Makasih, Pak. Bang, ini air putihnya. Ya taruh aja dulu situ lah. Nih, Pak, Ahong udah datang nih, Pak. Ahong, lu rapi bener, Hong. Udah, lu ntar minum di sana aja ya, tempat kondangan. Iya deh. Jenap nggak ikut? Ikut. Nap, Jenap, kok Ahong udah dateng nih? Dia masih dandan kali, Pak. Dandan lama amat. Dandan apaan sih, Bang? Gue rapi nih pakai baju ini, Hong. Pantas, Mak. Baru ini, baru jahit. Malamnya. Kok lu begitu-gitu juga sih, Nap? Jenap nggak ikut ya, Nyak. Nggak enak badan. Kagak mengikut, nggak bilang dari tadi lu. Lu bagaimana sih? Nggak apa-apa kan kalau Jenap nggak ikut, Be? Ya nggak apa-apa sih. Lu udah minum obat? Belum. Atau mau saya bawa ke dokter? Yuk, saya anterin sebentar. Nggak usah kok. Cuma meriang aja kok. Kalau meriang dibiarin, bisa gawat. Ntar malah bisa demam berdarah lagi. Enggak, Jenap nggak apa-apa kok. Makasih. Yaudah bang, biar dia nunggu rumah. Saya udah gerah nih pakai baju ini. Bener lu nggak apa-apa. Iya bener, Be. Nyak sama Babe jalan dulu deh. Ya udah kalau gitu. Yuk kita pergi ya. Yuk. Ya, kita jalan yuk. Nap, mau dibawain apa? Martabak telur ya? Nggak usah, Hong. Makasih. Jangan kemana-mana lu ya, nunggu rumah. Iya. Ayo bang. Yuk. Ayo. Hong. Gitu Pergi ya. dulu ya, Nap, Babe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mobil lu ada AC-nya kok. Ada, Bu. Halo. Sarah? Sarah? Halo? Sarah? Udah, yuk. Telepon dari siapa, Dul? Nggak tahu, langsung ditutup salah sambung kali ya. Oh. Udah siap, Mas? Ya udah dari tadi mas. Mana kagak diajak, Tun? Enggak, Nya. Ntar duit Atun habis. Lagian Bang Mandra udah tidur. Tumben gini hari dia udah tidur. Ya mungkin kekenyangan banyak. Dul, salam ya. Buat mamanya Sarah. Iya, udah jalan deh. Iya deh. Ya, Assalamualaikum. Salam. Semuanya. Iya, Eh, ayo Mas. Hati-hati ya. Iya. Assalamualaikum.